Ration card kangnoi ni mairung ne? Free maimo pho tong ou. Khe mairung khe se chuh ho joma wo ration card kangnoi yo? 95 kg. Akhe nang ni ration su khe buktui yo? Botola go soba na koi. Ration su mtui yo nang ni ration dealer buktui zaga wo? Matang Bichitron thing. Bazar, Dumasora bazar o. Hing khe ponchayat khe? Botola ponchayat. Para mmung khe? Surendra Para. Khe taoh khe nang bro tinang phinai bo? Dealer no slái ri ni, slái lai la ni chi. Khe mairung tuikhouhmo khe bre phuh wo? Mairung tuikhouhmo le nabar se ongphi tha. Sombar wo de ongphi ha. Mongolbar de ongphi ha. Mongolbar no ong nai. Sukubar no, mairung tuikhouhmo khe sukubar wo. Akhe nang saimo khe bre phuh wo sai, miya wo sai de bo mai mi. Miya wo brang sai mai ha, taoh khe bo ration dealer ni ching uchih ha pherao tinang ni hing ye bo gari yo chung malai ruh phi mi. Bo ye bo brang wang khe sai chu toimo. Akhe ro tre dalao bo bosta thaitham tham pah tongpai ou, boro, mairung rubber mairung maimo, nai di bo abo lekha bai khe chomo. Taoh bo kau sungmo khe bagra se.